kings. Fire and blood. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fragman hoşuma gitmişti ve bendeki beklenti yükselt demiştim. Bence gayet güzel bir bölümdü. Bu sezon için 4. bölümle bu ikisini diğer bölümlerden bir basamak yukarıda duruyor bence. Ejderha sahnesi olarak en tepelere yazabiliriz sanırım bu bölümü. Aslında içerik malzemesi olarak da saatlerce konuşulacak bir bölümdü. İçinde en az 4-5 tane ayrı video konusu vardı. Bu arada genelde günde 2 video atmıyorum ama akşama doğru da Vermithor videosu yayında olacak. Onu da kaçırmayın. Arada kaynamasın. Hemen geçelim videomuza. Cyrex Seasmoke sahil sahnesindeki ejderhaların görünüşleri çok iyiydi. Renkleri, tasarımları falan harikaydı gerçekten. Şu ejderhaları açık alanda ve gündüz görmek lazım. Başka bir tadı oluyor. Adam'ın baskın yani görünen bir fenotipi olmadan ejderhaya binmesi lore'u değiştirecek bir şey ki öyle de oluyor biraz. Konuyu annesi üzerinden bağlamak istediler ki aslında geride kalan tek seçenek de oydu. Konuşmuştuk bunları. Annesinin bir Targaryen piçi olduğu az çok netleşti sayılır Corlys'in sözlerinden sonra. Bunu biz biliyoruz ama Mysaeria'nın bakış açısından Adam gibi sıradan bir ejderhaya binebiliyorsa herkes binebilir demektir bu. Rhaenyra ise bir yerlerde Targaryen kanı olmalı diyor ve başlıyorlar pişleri toplamaya. Ben pek katılmıyorum ama dizinin çizgisinin net şekilde belli oldu gidişat yani. Bu şekilde ilerletecekler bu konuyu. O yüzden ben de ona göre yorumlayacağım artık. Bir insanın içinde kaç nesil yukarıdan geldiği önemli olmadan veya baskın bir fenotipi olup olmadığı, görünüşü olup olmadığı önemli olmadan herhangi bir Targaryen atasına sahipse o kişi ejderhaya binebiliyor. Tabi ejderha seçerse çok fazla değişkeni var bu konunun. Dizinin evreni içerisinde bunu bu şekilde kabul etmek lazım bence. Zaten Adam'ın annesi olayıyla da kitaba oldukça yaklaştılar bu mevzuda. Yani sıkıntı yok şu anda benim açımdan. Jace kendisi de siyah saçlı ve Harwin üzerinden okunan bir karakter olduğu için bu konuda belli başlı kompleksler yaratıyor. Kendisinin de diğerleri gibi sıradan hale geleceğini düşünüyor. Taht üzerindeki meşruiyetinin sorgulanacağını düşünüyor. Bu kadar agresif olmasının sebebi bu ve aslında bu konuda haklılık payı var. Bu insanlara nasıl güveneceksin diyor. Yani yeşillere yemin etmiş içeri sızmak isteyen biri olabilir. Hiç güvenilmeyen biri olabilir. Herkes çıkabilir bu Targaryen pişlerin arasında. Sonuçta bunlar 2 gün önce açlık sınırına dolaşan, tüm hayatını belli bir seviyede olabileceklerini düşünüp, hayal kurup en dip noktada geçiren insanlar bunlar. Bir günde sen bunlara her şeyi vaat ediyorsun. Bu inanılmaz bir karakter dönüşümü demek. Bunu sindirmek kolay değildir bu tarz bir insan için. Bir de ejderhaya bindikleri anda geçmiş olsun yani. Senin kontrolüne tamamen çıkıyor bu adamlar. Hadi Seasmoke'u bir şekilde yenebilirsin diyelim. Biraz daha küçük ama Vermithor ve Silverwing'le baş edebilecek ejderhan yok ki senin yani. Bunlar büyük ejderhalar. Vermithor'a binen birisi isyan ettiğinde şu anda Vhagar ve Aemond ile olan konumunun aynısına düşeceksin. Değişen hiçbir şey olmayacak aslında. Hookhammer için Sarah Targaryen üzerinden güzel bir detay geldi. Birçoğunuz duymuştur ismini. Bir prenses fakat Jaehaerys ile çok ciddi sorunlar yaşıyor. Belli bir süre fahişelik falan yapıyor fakat en son Volantis'e gidiyor. Kendi genel evini kuruyor. Hookhammer çok büyük oranda onun çocuğuymuş. Bunu öğrenmiş olduk. Sarah Targaryen için de ayrı bir video sözüm olsun bu arada. Hafta içi biraz yoğun geçecek sanırım. Hookhammer Vermithor'a bindi. Güzel de bir sahneydi bu arada. Vermithor yaklaşık olarak 100 yaşında bir ejderha. Jaehaerys'in ejderhası, başka binicisi olmamış. Zaten onun beşiğinden çıkan bir ejderha ve kral topraklarına doğan ilk ejderhadır aynı zamanda. Kendine has birkaç özelliği var. Onlardan bahsedeyim kısaca. Mesela kaslı bir vücudu var. Bu onu diğer ejderhaların bir adım önüne çıkarıyor. Aynı boyuttaki bir ejderhaya göre daha güçlü bir ejderha bu sebepten dolayı. Ayrıca çene yapısı yani o sakallı tarzı şekil olarak onu biraz daha böyle farklı kılıyor ve ateşi diğer ejderhalara göre daha sıcak bir ateş. Ateş üflediği zaman daha sıcak üflüyor. Zaten Bronze Fury yani ona bronz öfke denmesinin sebebi de bu. Lakabını ateşinin sıcaklığından alıyor. Tam olarak prime çağında bir ejderha. Hız, güç ve boyut dengesi olarak bence şu anda bir numaralı ejderha. Vhagar mesela daha büyük, savaş konusunda daha tecrübeli ama hantal bir ejderha. Vermithor ise çok eksiği olmayan bir ejderha bu konuda. Yani diğerdeki en komple ejderha diyebiliriz ona. Belki savaş tecrübesi yönünden biraz eksi yazabilir. Çünkü sadece barış döneminde büyümüş. Yani net olarak böyle diyebileceğimiz onun için 2 tane savaşı var. Onun haricinde bir savaş görmemiş. Yani bu konudan biraz tecrübesiz aslında. Boyut olarak da Vhagar'ın %75'i gibidir. Dragonmont'un içini görmek, oralardaki mağaralarda dolaşmak falan çok güzel detaylardı. Ejderhaların yaşadığı yeri bilmek bence önemli. O yüzden ben sahneleri beğendim. Silverwing'i de gördük. Ona Ulf White bindi. Kraliçe Alicei'nin ejderhası oluyor kendisi. Ve Beşik Geleneği'nin ikinci ejderhasıdır. O da 100 yaşına yakın. Vermithor ile aralarında en fazla 1-2 yaş fark vardır. Ondan sonra doğmuş. Silverwing tarihin en uysal ejderhasıdır. O yüzden zaten Ulf White bu kadar rahat bindi. Muhtemelen başkası olsa belki o da binebilirdi. Rhaenyra'yı bindirmemiş olmalarını hep eleştireceğim bu konuda o yüzden. Kitapta yine anlaşılabilir bir durum ama hatta yazar da sanki biraz atlamış gibi bu
konuyu. Silverwing'i biz böyle biraz daha pterizorlara benzeyen, tip olarak pterizorlara benzetmişler. Yani antik tip uçan dinozor gibi. Pokemon'da da Aerodactyl diye bir Pokemon vardı. Hatırlayanlarınız vardır mutlaka. Bana öyle bir izlenim verdi. Yani biraz daha ince uzun duruyor diğer ejderhalara göre. Bu arada zaten bu konuda da çok soru geliyor ama bir ejderha soy ağacı yapmanın vakti geldi sanırım. Bu konu üzerine çalışıyorum. Çok fazla boşluk var ama dizi bittikten sonra güzel bir video çıkartırım diye düşünüyorum bu konuda. Son sahnedeki Silverwing'in kral toprakları üzerinde uçması, Eamond'un Veigar ile peşinden gitmesi fakat kıyıda bekleyen Vermithor ve Cyrex'i gördükten sonra dönmesi falan harika detaydı. Güç dengeleri nasıl değiştiğini bizim için en net anlatan sahneydi. Veigar ve Eamond hala bu evrendeki en büyük tekil tehdit fakat artık öyle kafasına göre takılamayacak demek bu. Çünkü ordular tarafında da işler değişti. Daemon orada vurucu bir hamle yaptı. Rüyaları da bitti sanırım. Bence sonuncuyu gördü bu bölümde. O yüzden biraz daha o kısımlar artık savaş kısmı kapıya geldi gibi. Ufacık velet Daemon'a iş öğretiyor. Sıfatını mı istiyorsun yoksa ordunu mu dedi açıkça. Çok sağlam köşeye sıkıştırdı Daemon'ı burada. Daemon'ın bu hale geldiğini görmek üzücü fakat sahneyi güzel yazmışlar. Ben o yönden beğendim. Benim saydığım kadarıyla orada Malister'lar vardı. Piper'lar, Mutan'lar vardı. Daryl'ler vardı. Strong'lar zaten Harrenhal dolayısıyla Daemon'ın yanındalar. Bracken'lar var. Breakwood'lar var. Ve son olarak da nehir topraklarının başındaki Tully'ler var. Yani nehir topraklarının tamamına yakını 8 tane hanenin desteğini aldı arkasına Daemon. Ordular ve harita konusuna girmişken incelemem için hediye olarak gönderen Atölye Mahir Ayı'ya çok teşekkür ederim. Tabi siz göremiyorsunuz şu anda ama Game of Thrones özelinde falan çok güzel detaylar var. Gerçekten beğendim. İlgilenen olursa diye hesaplarını da aşağıya bırakırım. Şimdi bizim ortada dolaşan 5 tane kara ordumuz oldu. 2 tanesi siyahlara ait, 3 tanesi ise yeşillere ait. Siyahlar Daemon üzerinden Harrenhal merkezli olarak toplandılar. Starklardan 2000 tane asker geliyor kuzeyden. Twins üzerinden nehir topraklarına girecekler. Vadideki ordu henüz beklemede. Rhaena üzerine nasıl bir değişim olacak orada hep beraber göreceğiz bu kısımları. Yeşillerde ise kol Harrenhal'a doğru yola çıktı. Veigar ve Aemond bunlara katılacak zamanı geldiğinde öyle söyledi. Bir de Hightower ordusu var. Bunları gelecek bölümde göreceğiz muhtemelen. Ama Beast bölgeleriyle oldukça sıkıntı yaşıyorlarmış. Bunu öğrendik. Sorunsuz ilerleseler bile savaş bölgelerine gelmesi en az bir aylık bir zaman. O yüzden onları şu aşamada hesaba katmamamız lazım. Yani siyahlar tamamen nehir topraklarındalar. Yeşiller ise batıdan Lannister'lar, güneyden Hightower'lar ve doğudan da Cole'un ordusuyla 3 koldan birden onları sıkıştırmak için geliyorlar. Ordu dağılımları nasıl olacak? Bunları hep ilerleyen sezonlarda göreceğiz. Kim kiminle kapışacak, nereye doğru yönlenecek ordular falan bunları hep gelecek sezonda göreceğiz. Rhaenyra Mysaria ilişkisinin dizideki yan etkileri korktuğum gibi ilerliyor. Bence Rhaenyra'nın Lord Celtigar'a tokadı ile başlayan süreçte bir kırılma yaşadık ve dizinin geri kalanını bu konu üzerine de işleyecekler. Spoiler'a giremediğim için bu konuya yakın tarihli spoilerlı bir video sözüm olsun. Burada sadece şu kısımdan bahsetmiş olayım. Rhaenyra konseye gitmek yerine orada tartışmak, çözüm bulmak yerine Mysaria'nın yanına gidiyor. Bu doğru değil. Bunu ilk bölümde yapsa anlardım. Siyah konsey bomboş takılıyordu orada ama şimdi oraya Jace eklendi, Baeley eklendi. En önemlisi Corlys eklendi. Corlys gibi bir adamı sen oraya ekledin. Mysaria bu kadar önemliyse getireceksin. Konseyde bir koltuk vereceksin Mysaria'ya. Böyle arkadan falan iş çevirmeler çok hoş değil gerçekten. Rhaenyra böyle yaparak herkesin kendisine sırt dönmesine sebep oluyor. Ejder muhafızlarını gördük. Jace belli oranda böyle. Baeley ve Corlys buna nasıl tepki verecek yani onu göreceğiz ama hep bu şekilde böyle Mysaria yakınlığı sebebiyle onun belli bir şekilde ve bununla alakalı yaptığı planlar ve kafasına göre yaptığı planlar danışmadan sonuçlarını ne olur düşünüp tam böyle öngörmeden yaptığı planlar aslında onun başına birazcık iş açıyor ve çevresindeki kişilerle muhabbetine zarar veriyor. Alicent sahnesinden bahsetmeme gerek yok sanırım. Her şey ortada zaten. Sadece bir sahnesinde fare gördük. Bununla ilgili detaylı bir video yapacağım. Muhtemelen Perşembe günü sizlerle birlikte olur. Fragman ve topon videosunda kral muhafızların ölümüyle ilgili tereddütte kalmıştım. Fragman videosunda dediğim gibi olmuş aslında. Leon geçen bölümde ölmüş. Diğerleri oradan nasıl sağ çıktığı meçhul ama Eddard ve Martin ikilisi Wall'a gönderildi. Ben öldürür diye beklemiştim Aemond fakat merhametli çıktı açıkçası. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Herkese hitap etmesi açısından belli kısımları yüzeysel olarak geçtim. Bu yüzeysel geçtiğim kısımlara ilgilenenler için hafta içerisinde ayrı videolarla hepsinin detayına gireceğim. Videoların ve kanalın daha çok öne çıkması için beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.